Hola, hola mis acoteras y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy vamos a hacer el punto coronas. Para mí es uno de los puntos que está dentro de la familia de abanicos, pero ustedes en los comentarios me pueden decir su opinión. Es muy fácil de hacer, así que no perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar es una lana de 3 hebras, no es muy gordita, pero tampoco es muy finita, y también una aguja de 4.5 milímetros, ¿sí? Esto es lo que voy a estar utilizando hoy. Vamos a comenzar con nuestro nudo deslizado. Tenemos un video en el canal enseñando este punto. Y para el punto coronas vamos a necesitar unas cadenetas múltiplos de 8 más 1. Yo voy a hacer 24 cadenetas más 1. 1, 2, 3, 4. Más 1. Vamos a hacer 3 cadenetas. 1, 2, 3, que es el largo de mi punto alto. Ahora, esas 3 cadenetas, 1, 2, 3, van en el más 1 que habíamos realizado. Ahí llevamos 4 y vamos a dejar 3 cadenetas libres. 5, 6, 7. Y en la octava vamos a hacer un punto alto. En ese mismo punto vamos a hacer 2 puntos altos más. Uno, 2. Es decir, que vamos a tener 3 puntos altos en esta octava cadeneta. Vamos a hacer 2 cadenetas. Y ahora vamos a hacer 3 puntos altos en ese mismo punto. 1, 2, y 3. Y esta es nuestra primera corona. Vamos a dejar 3 puntos libres, ¿sí? Hay que tener mucho cuidadito porque como este punto normalmente estira en donde estamos colocando los 6 puntos altos, entonces la cadeneta siguiente como que se pierde y está aquí chiquitica. Entonces 1, 2, 3, en la cuarta vamos a hacer un puff. ¿Cómo hacemos el puff? Agarramos hilo, metemos la aguja por el cuarto punto, agarramos hilo, sacamos la aguja, agarramos hilo, metemos la aguja, agarramos hilo, sacamos. Vamos acomodando nuestros puntos en el ganchillo, ¿sí? Este va a ser un puff de 3. Agarramos hilo, nos metemos en el punto, agarramos hilo y sacamos. Acomodamos nuestra aguja, agarramos hilo y nos metemos por todos esos puntos. Agarramos hilo y cerramos ese puff. Miren qué bonito. Ahora dejamos 3 puntos, 3 cadenetas. 1, 2, 3. Y en la cuarta vamos a hacer lo mismo que estuvimos haciendo al principio. Vamos a hacer los 3 puntos altos
1, 2, 3, 2 cadenitas y 3 puntos altos en el mismo punto. 1, 2 y 3. Hacemos nuestro puff de 3, dejando 3 cadenetas libres, 1, 2, 3 en el cuarto. Vamos a hacer nuestro puff. 1, 2 y 3. Ustedes pueden hacer el puff de la cantidad que quieran, de 2, de 5, de 4, como quieran. Acomodamos nuestra aguja. Y cerramos con un punto raso o cadenita, como prefieran. Y hacemos lo mismo. Y ahora en el extremo vamos a contar 1, 2, 3 y en el cuarto, como pueden ver, vamos a hacer es un punto alto, no un puff. ¿Vieron? Vamos a voltear el proyecto. Comenzamos con 3 cadenetas, 1, 2, 3. Y ahora vamos a hacer la corona, es en estas 2 cadenetas que habíamos realizado en este huequito. Ahí es donde vamos a hacer el punto, el patrón. 3 puntos altos, 1, 2, 3, 2 cadenetas y 3 puntos altos allí mismo. 1, 2 y 3. Ahora nuestro puff lo vamos a hacer, me voy a acercar un poco, en este huequito que está arriba de todos estos puntitos que habíamos realizado para el puff. Agarramos hilo y ahí lo vamos a introducir. 1, 2, acomodamos nuestro ganchillo y los puntos. 3. Agarramos hilo y nos comemos todos esos puntitos. Agarramos hilo y cerramos. Y seguimos haciendo lo mismo que estuvimos haciendo anteriormente. Y terminamos con nuestro punto alto. ¿Dónde? En la cadeneta que está al lado del punto alto inferior. Vamos a hacer nuestro punto alto. Y así es nuestro punto coronas. Y este es nuestro punto coronas. Espero que te haya gustado este video y si fue así dale like, coméntanos y suscríbete al canal para motivarnos a hacer más videitos para ustedes. Te recuerdo de que nos sigas en Instagram como ACO Creaciones.
Ahí vas a poder tener un contacto más directo con nosotras. Espero verte en el próximo video. Un beso grande. Bye.